Okay. Hu chuchule' todu i un nisisita. I telefon-hu, i salåpe'-hu. Nangga. Ai, i seren-hu. Buenas yan saludu para todus hamyo guenao huyong. Guåhu i amigon-miyu, i che'lon-miyu, yan i besinon-miyu, as Cody San Nicolas Lizama. Este na vlog ni para bai hu påtte giya hamyo put i chathinengge ni hu hasso gi dinangkolo-ku. Si nanå-hu yan si tatå-hu muna'hasso yu' nu este, anai esta ti hu åpmam para bai dingu Guam, yan meggai na taotao kumonbibida yu' para bai in fañena para bai ma despidi. Lao ma prohibi yu' i dos saina-hu, sa' guaha chathinenggen-ñiha na yanggen para un dingu i isla, mungnga hao humuyong, osino u guaha disgråsia. Pues hu hasso i otro siha na chathinengge ni sesso di hu hungok gi dinikike'-hu. Ya bai hu sangåni hamyo na gof anåkko' i lista. Ya siempre bai hu diskuti todu siha, lao ti nahong tiempo para este ha' na vlog. I primet na chathinengge, guaha na biåhi na hu ripåra na echong i pachot-hu an kumuentos yu'. Hu sen ripåra este, ya desde ki hu tutuhon mamegga video gi YouTube. Ilek-ña si nanå-hu, Hagas hu sangåni hao, ya-mu mamaigo' an fotgon i kapitilu-mu, osino siempre ni na'echong i pachot-mu. Ya kontodu si nanå-hu ha estoriåyi yu' put i anai maigo' gui' yan fotgon i gaputilu-ña, pues anai makmåta gui' gi egga'an, ha sodda' na echong i pachot-ña. I segundo, guaha otro na chathinengge, yanggen fotgon i gaputilu-mu sa' umo'mak hao gi tasi pat gi saddok, cha'-mu umu'usa i electric fan pat i aircon para u guaifi i gaputilu-mu asta ånglo'. Osino siempre hao malångu. I mina'tres na chathinengge, i seren-hu. Hu hasso si nanå-hu biha, i nanan tatå-hu, ha lalåtde yu' anai humuyong yu' gi seren-hu an esta pupuengi. Guiya mås ha gef hongge na båba i seren-hu para taotao. Kada biåhi na humuyong gui' an puengi, tinitihong gui'. Kontodu si tatå-hu, ti ya-ña yanggen humuyong yu' gi gima' an puengi, ya ti hu tatampe i ilu-hu. Ya hu hasso lokkue', anai malångu yu', ya guaha para bai hu hanao gui' ya esta pupuengi, hu tampe i ilu-hu, ya malågu yu' ensigidas guatu gi kareta. Yanggen guaha neni, pat yanggen guaha palao'an ni mapotge, ma tampe i ilu-ña para u suhåyi i seren-hu. Ya hamyo, kao guaha na eksperiensia taiguini? Comment gi papa' este na video, yanggen guaha na en hingok este siha na chathinengge, pat yanggen guaha otro siha na chathinengge na en tingo'. Pues esta, un dångkolo na si Yu'os ma'åse' para todus hamyo ni en egga' este na video. Adios. Fanu'i guinaiya sa' på'go manhihita. Mås maolek.